الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين والمجاهدين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 25 Ogost 2025, añí onorár bái Cék Burhán, fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Mokeddar Bormai miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyore zulum ar jenosaid goríyore aiyér, onorá yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942 or mazé Mokedde Bormai miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012 or mazé añára mozlum Ruáingga koumor uore hondilla goríyore zulum óiye de, yián onorá sáf goríyore zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tulí no fari, añára zulumor hélaf nizor holla tulí no fari. Endilla aite aite zibá niki 25 Ogost asé, ibár mazé Mokedde Bormai miliyóre hondilla goríyore zulum ar kotole am goijjé Ruáingga koumore, onorá beggúne zano de hotá. Etolla bóliyore 25 Ogostor din ibáre añára fura Ruáingga koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyore raká foribó. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Ruáingga koumore zulum goríyore Mokedde Bormaiye duniyattú fura felibálla, duniyattú nista nabud goríbálla bóliyore, e de asé Mokedde Bormaiye miliyore kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnore kurbani goríyore e Ruáingga koum ibáre basaibálla, Ruáingga koum ibár wujudore baki rakíbálla bóliyore hondilla gorí mehénnot goijjé de, onorá beggúne zano de hotá, onorá beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai no diya foribó, añárattú ibálla bóliyore dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggúa eto boro uggúa azim cóksiyot, fura Ruáingga koumor lidar, ibálla bóliyore añárattú hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, añára fura Ruáingga koumottú zibá 25 Ogostor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú dua din ibáre yad raká foribó, no fora foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dibálla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáinggar ducmon, hoto boro Ruáinggar zalem. E 2024 or lasottí Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyóre zaga asé, fara asé, yiánor mazé cót cótor uore Ruáinggar maiyafuain, Ruáinggar gurafuain, Ruáinggar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyore, tarár háddire thal mariyore raikké de yián fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore añárattú hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú dua din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024 or lasottí Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Ruáingga koumore endilla gorí tong gorí félai de, 5 Ogostor mazé, 2024 or 5 Ogostor mazé hattá ke de asé, e Ruáingga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbálla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyore Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáñte, hondilla wahaciyana goríyore, e cót cót Ruáingga koumore mariyore doriyar mazé badi félaiye. Bangladecór mumen pablik ókkole e doriyattú Ruáinggar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaiye deikké, fura duniyaiye zane. Etolla mor Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bage terrorist er zulum iínoré, din iínoré, añárattú hono hálotor mazé no fara foribó. Ruáinggar bacca baccattú dó din iínoré, zulum iínoré monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Ruáingga koum ókkol ziínoré Moge edde Bormai miliyore foñte foñte moot goijjé, foñte foñte mari félaiye, ar zedún niki Ruáingga báiyain ókkol Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumore zulumottú najat dibálla buliyore cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotore kobul gorouk. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jannatul Firdaus al Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jomil ata gorouk. Ar fura Ruáingga koumottúno cuhada báiyain iínoré hár woktor mazé no fara foribó, yad raká foribó. Akérottí añí fura Ruáingga koumore fitino Mog bagi terrorist er zulumottú basibálla, Ruáingga mozlum koumore zulumottú najat dibálla, Ruáingga koumor azadilla buliyore self defense goríyore añí fura Ruáingga koumore fitino dawot dir. Hás goríyore Ruáingga koumor alem ókkol, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar Ruáingga koumor bútore sóhi Ruáingga koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onora beggúnore dawot didde, añárar torfottí onorálla buliyore hámica dorwaza kúla. Onora Arkanor mazé aiyore zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyore, añára mili zuliyore, e zalem Mog bagi terrorist eliyore añára self defense goríyore, añára de asé niz itarar zulumottú basibálla buliyore, añára beggúne miliyore ham gorí zaibálla buliyore, añí onoráre fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onoráre añáráre beggúnore ettefak edde ettehad óiyore nizor azadi hásil goríbálla buliyore Allah taala beggúnore toufik douk. Añí eddúle nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.